Bien-aimés frères et sœurs, une nouvelle matinée se lève par la bonté de Dieu. Aujourd'hui, la première prière du jour s'élève avec la puissance du psaume 13, un cri de foi ferme, de renouveau et de restauration pour celui qui choisit de commencer devant le Seigneur avant d'affronter toute voie, tout poids, toute décision. Le psaume 13 déclare « Mais moi, je me confie en ta miséricorde, mon cœur se réjouira de ton salut ». Ce psaume révèle une foi qui traverse des questions profondes et trouve sa force dans le salut de Dieu. Il parle à ceux qui désirent rester debout, même lorsque certaines réponses mûrissent encore dans le temps du Très-Haut. La confiance ici n'est ni faible ni vide. C'est un abandon vivant, enraciné dans l'amour qui accueille, fortifie, protège et renouvelle l'âme pour avancer. Dans les commentaires, écrivez votre nom et le nom de celui qui a besoin de faire davantage confiance à la miséricorde de Dieu, de recevoir force, protection, clarté et un nouvel élan pour continuer. Et si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous dès maintenant et soyez avec nous chaque jour dans la foi et la prière. Maintenant, ouvrez votre cœur et recevez cette parole avec confiance. Dieu bien-aimé, en ce début de journée, avant les conversations, avant les nouvelles, avant les exigences, je place mon cœur devant ta face. Que la première voix à toucher ma matinée soit la tienne. Que le premier mouvement en moi soit la foi en ta parole. Que la première pensée trouve la paix dans ton amour, car la matinée a une autre lumière lorsque mes yeux s'ouvrent en sachant que j'appartiens à ton soin. Père éternel, la question du psaume naît sincère, profonde, mais aujourd'hui, elle se transforme en abandon renouvelé. Jusqu'à quand cesse d'être désespoir et devient une recherche? Cela devient une soif de ta présence. Cela devient un appel du cœur qui veut se rapprocher davantage, mieux entendre, marcher avec plus d'intégrité. La foi en moi se réveille avant la peur. Elle respire avant l'anxiété. Elle se lève avant que les préoccupations tentent d'occuper de l'espace. Quand le silence est long, la foi apprend à reconnaître ton soin dans d'autres langages, dans le souffle qui demeure, dans la paix qui revient peu à peu, dans le courage qui naît sans bruit, dans la lucidité de choisir le bien, dans la protection invisible aux yeux, dans la tendresse avec laquelle tu me rappelles près de toi. Ta présence, c'est parler sans bruit, c'est guérir sans spectacle, c'est fortifier sans écraser le cœur. Dieu très haut affermit ma foi en cette matinée. Une foi enracinée, profonde, vivante. Une foi qui te regarde sans avoir besoin de contrôler tous les chemins. Une foi qui sait attendre avec dignité, respirer avec confiance, agir avec sagesse et se reposer dans la vérité. Que mon âme ne commence pas la journée courbée par la fatigue, mais relevée par ton amour. Père de la vie, renouvelle ma manière de voir, que je ne me réveille pas attaché à ce qui a manqué hier, mais attentif à ce que ta bonté prépare aujourd'hui. Que mes pensées soient ordonnées, que mes émotions trouvent l'équilibre, que mes paroles portent la paix et que mes attitudes révèlent la maturité. Place en moi un cœur restauré, capable de traverser cette journée. La foi qui s'allume en moi ce matin n'est pas fragile. Elle naît de ton soin, des fois où j'ai été gardé sans le percevoir, des portes fermées par amour, des délivrances discrètes, des réponses arrivées au moment juste, de la grâce qui m'a atteint lorsque j'avais besoin de recommencer. Aujourd'hui, cette foi se réveille encore, plus forte, plus vraie. Entre dans les lieux intérieurs où l'attente a laissé des marques. Touche les mémoires qui demandent encore guérison. Que cette première prière du jour soit comme de l'eau fraîche sur une terre sèche, comme la lumière entrant par la fenêtre, comme une main ferme sur l'épaule, comme une étreinte du ciel enveloppant tout en moi. Dieu de ma vie, je veux commencer cette journée entière à l'intérieur, entier dans la confiance, dans l'espérance, entier dans le désir de rester près de toi. Qu'aucune pensée obscure ne vole la beauté de cette matinée. Qu'aucun souvenir lourd ne définisse le ton de mes heures. Ma foi repose sur la certitude que je suis vu par toi. Mon nom est devant tes yeux. Ma vie a de la valeur pour ton cœur, mais pas compte pour ton amour. Rien en moi n'est trop petit pour ton attention. Rien de ma journée n'échappe à ton regard.
Dieu éternel, transforme cette matinée en point de restauration. Que le cœur sorte de cette parole plus léger, plus fort, plus éveillé à la vie. Que l'espérance reprenne sa place avec beauté. Que la confiance grandisse avec des racines profondes. Que la foi demeure ferme, sereine, vivante, attachée à ta présence, prête à traverser cette journée avec la certitude que ton amour est déjà arrivé avant tout et a préparé en moi un lieu de paix, de courage et de renouveau devant toi. Le psaume 13, verset 2 déclare aussi « Chaque jour, la tristesse est dans mon cœur ». Dieu bien-aimé, cette parole ne cache pas la réalité, mais elle ne laisse pas non plus mon intérieur arrêté dans la douleur. Elle m'appelle près de toi, là où le cœur fatigué trouve une force nouvelle, où l'émotion blessée reçoit du soin, où l'âme respire avec plus d'espace. La tristesse perd son pouvoir lorsque ton amour entre avec tendresse, avec une paix qui remet tout en ordre à l'intérieur. Transforme le poids émotionnel en maturité spirituelle. Fais de ma fatigue un lieu de rencontre avec toi. Fais de mes anciennes larmes des semences de sensibilité, de compassion et de sagesse. Fais des marques intérieures un témoignage silencieux de ta capacité à reconstruire de l'intérieur. Ce qui a tenté de m'affaiblir devient un fondement pour une foi plus profonde, plus humaine, plus vraie. Dieu éternel, fortifie ma structure intérieure. Mets de la fermeté dans mes émotions sans enlever ma sensibilité. Mets du calme dans mes réactions sans effacer ma vérité. Mets de la sagesse dans mes décisions sans endurcir mon âme. Apprends à mon cœur à rester entier même après des journées exigeantes, des conversations difficiles et de longues attentes. Que ma vie émotionnelle soit touchée par ta grâce de manière profonde et visible. Recueille les paroles qui résonnent encore en moi et transforme chacune d'elles en apprentissage, en guérison et en liberté. Recueille les peurs nées d'expériences passées et échange-les contre une confiance vivante. Recueille la sensation d'usure et souffle de la vigueur sur mon âme. Que la tristesse mentionnée dans le psaume ne soit pas une destinée, mais un point de départ pour une restauration plus grande. Que ce verset ouvre une porte de sincérité devant toi, sans masque, sans phrase préparée, sans apparence de force. Devant ton amour, je peux présenter mon cœur tel qu'il est et recevoir en retour un cœur façonné par tes mains, plus ferme, plus léger, plus prêt à continuer. Père bien-aimé, élève en moi une force spirituelle qui atteigne pleinement mes émotions. Que la foi ne reste pas seulement dans les mots, mais qu'elle touche mon humeur, ma mémoire, mon sommeil, mon élan, ma manière de regarder la vie. Que ton soin traverse les couloirs intérieurs de mon âme, ouvrant des fenêtres, retirant les anciens poids, redonnant de l'air, de la couleur et du mouvement aux espaces restés fermés à cause de la fatigue. Place une joie pure dans les petites choses de ce jour, qu'un détail simple me rappelle ta tendresse, qu'une conversation légère me rende le souffle, qu'une réponse paisible apaise mon esprit, qu'une pause brève renouvelle mon élan. Que mon cœur apprenne à reconnaître ton soin dans les signes discrets, sans attendre de grands événements pour recevoir du réconfort. Renouvelle ma force émotionnelle pour ce jour. Retire de moi la sensation de porter toujours trop. Enseigne à mon âme à remettre ce qui pèse, à recevoir ce qui vient de toi, à se reposer sans culpabilité et à continuer sans se briser. Que ta grâce fasse à nouveau fonctionner mon cœur avec légèreté, vérité et force. Dieu bien-aimé, que mon âme termine ce moment plus fortifiée qu'elle n'a commencé. Que mon cœur reçoive le courage d'avancer sans porter la tristesse comme une identité. Que ma vie émotionnelle soit baignée de ta tendresse et fortifiée par ta main. Répands ta lumière sur tout en moi qui a besoin de renaître. Que la clarté venant de toi atteigne ma foi, mes choix, ma maison, mes pas, mes paroles. Que ta présence éclaire l'intérieur et l'extérieur comme le soleil entrant par d'anciennes fenêtres, réchauffant les lieux froids, révélant des chemins, redonnant de la beauté à ce qui avait perdu ses couleurs. Le verset 3 est écrit « Éclaire mes yeux ». Éclairer mon regard, c'est éclairer ma manière de vivre, d'espérer, de marcher, de recevoir ce jour de tes mains.
Ta lumière ne touche pas seulement la vue, elle atteint l'esprit, réveille la foi, purifie les intentions, affine la sensibilité, donne de la fermeté aux décisions et transforme ma manière de poser mes pas dans le quotidien. Quand ta clarté arrive, la vie cesse d'être une simple suite de tâches et redevient un chemin sacré devant toi. Père éternel, éclaire ce jour avant que je ne tente de le conduire uniquement par mes propres forces. Remplis mes attitudes de sagesse, ma voix d'équilibre, mes mains de disponibilité et mes pas de sens. Que ta lumière organise la direction de mes heures, ouvre de l'espace pour des choix justes, retire les poids inutiles du chemin et place devant moi la simplicité de vivre guidée par ton amour. Que ta clarté atteigne ma foi comme une flamme rallumée sur l'autel. Une foi forte, profonde, capable de voir l'avenir là où la hâte ne voit que du retard, capable de percevoir le soin là où le monde voit le hasard, capable de célébrer les petits signes comme des semences de ta bonté. Que cette foi se lève aujourd'hui avec maturité, sans bruit, sans apparence, avec une racine ferme dans ta parole. Très haut, éclaire aussi les espaces de ma vie restés fermés trop longtemps. Ouvre des fenêtres là où l'espérance a perdu passage. Apporte un air nouveau aux projets arrêtés, aux conversations reportées, aux rêves gardés et aux parties de mon chemin qui ont besoin de restauration. Que ta lumière ne se contente pas de révéler, mais qu'elle réchauffe, guérisse, réveille et fasse naître une force paisible, constante, pleine de vie. Que je me voie avec la dignité de celui qui a été créé par tes mains, atteint par ta grâce et appelé à vivre avec un but. Qu'aucune parole humaine ne diminue ce que ton amour a déjà confirmé. Qu'aucun jour difficile n'efface la marque de ta bonté sur mon existence. Dieu bien-aimé, fais que cette matinée porte la marque de la restauration. Que je traverse ce jour comme quelqu'un visité par ta clarté, guidé par ta bonté, réchauffé par ton amour et préparé à vivre avec plus de courage, de gratitude et de paix devant ta présence. Le psaume 13, verset 5 est écrit « Je me confie en ta miséricorde ». Père de ma vie, couvre mes pas de discernement. Que je sache entrer là où il y a la paix, sortir là où la vérité manque, demeurer là où il y a un but et attendre là où ta voix demande du calme. Mon Dieu, place une nouvelle fermeté dans mon attitude. Que ma manière de vivre révèle une confiance sans arrogance, une assurance sans dureté, une foi sans apparence. Que mes lèvres sachent se taire face aux provocations inutiles et parler avec sagesse dans les moments nécessaires. Que mes mains construisent avec patience, que mes pas avancent avec prudence, que ma présence apporte la paix et que ma vie porte la marque de ton soin. Je me confie en ta miséricorde avec le sérieux de celui qui sait où il a trouvé refuge. Je me confie en ton amour, avec la force de celui qui a déjà été atteint par la grâce. Je me confie en ton soin, avec la certitude de celui qui n'a rien à prouver pour être gardé par toi. Ma vie est sous ta bonté, mes chemins reçoivent ta lumière, mes choix cherchent ta sagesse, et tout en moi apprend à demeurer ferme, protégé et renouvelé. Je place ma vie devant toi, comme une terre ouverte pour recevoir la pluie du ciel. Répands sur moi une bénédiction pure, forte, sans apparence vide, de celle qui transforme la racine avant de montrer le fruit. Que ta main touche mes décisions, mes ressources, mon travail, ma santé, mes liens, mes projets et tout ce que je porte avec responsabilité devant ta face. Que ce jour reçoive la marque de ta faveur et soit conduit par une force plus grande que ma capacité. Père éternel, fais naître la victoire là où mes mains ont déjà travaillé avec honnêteté. Visite les semences semées en silence, les efforts que peu ont vus, les engagements maintenus avec dignité, les recommencements faits avec courage et les bons choix posés sans applaudissements. Que rien de juste ne soit perdu, que rien de ce qui a été semé avec foi ne soit oublié. Que chaque geste d'obéissance trouve une réponse dans le temps préparé par toi, avec un fruit mûr, une paix véritable et des portes alignées au dessein du ciel. Mon Dieu, bénis l'œuvre de mes mains. Que le travail produise plus que de la fatigue.
que la table soit pourvue, que l'argent soit utilisé avec sagesse, que les responsabilités trouvent leur ordre, que les chemins professionnels reçoivent une direction claire, que de bonnes opportunités arrivent avec paix, sans confusion, sans poids, sans perte de mon essence, mais une prospérité pure dans ce que je fais, une prospérité avec caractère, équilibre, gratitude, capable de servir et de demeurer fidèle. Que la victoire divine se manifeste aussi dans les domaines où je suis façonné en silence, que les bonnes portes s'ouvrent au moment exact, que des connexions précieuses arrivent sans effort forcé, que des réponses importantes croisent mon chemin, que les documents, conversations, décisions, achats, ventes, études, plans et changements reçoivent la touche de ta sagesse. Guide ma vie concrète avec une précision sainte, faisant fonctionner le simple, faisant arriver le nécessaire et mettant en mouvement ce qui était bloqué avec légèreté. Dieu très haut, dépose sur moi une bénédiction qui organise ce qui était dispersé et fortifie ce qui doit demeurer. Que ma routine porte du fruit, que mon nom soit rappelé pour le bien, que mes capacités soient vues au bon endroit, que les talents cachés trouvent un espace pour s'épanouir, que mes idées prennent forme, discipline et direction, que mon effort soit honoré sans orgueil, sans vanité, seulement avec la joie profonde de voir ta main ouvrir le chemin. Dieu fidèle, éloigne de moi les chemins beaux à l'extérieur, mais vides à l'intérieur. Approche les choix paisibles, les personnes loyales, les opportunités honnêtes, les environnements sains et les engagements porteurs de vie. Que ta bénédiction soit accompagnée de discernement, car je désire recevoir ce qui me rapproche de toi, fortifie ma marche et préserve mon âme. Toute conquête doit porter le parfum de ta volonté, la marque de ta grâce et le sceau de ton approbation. Père bien-aimé, répands la victoire sur ce qui semblait trop petit aux yeux humains. Multiplie le peu offert avec foi. Donne de la force aux simples. Fais de la semence discrète une belle récolte. Fais de la porte étroite un chemin précieux. Fais que la parole juste arrive au moment nécessaire. Fais que la réponse attendue touche ma vie avec clarté. Que je reconnaisse ton agir dans les changements visibles et aussi dans les signes délicats dispersés au long du jour. Bénis mon avenir avec stabilité spirituelle, sagesse pratique et joie véritable. Que mes projets soient purifiés par ta volonté, que mes objectifs reçoivent une direction, que mes rêves soient traités avec maturité, que mes réussites ne m'éloignent pas de la simplicité, que toute croissance vienne avec humilité, gratitude et fermeté. Je veux vaincre sans perdre mon essence, prospérer sans m'endurcir, conquérir sans oublier celui qui m'a relevé. Que la victoire divine entre dans les domaines où j'ai besoin d'un renouveau concret. Dans la santé, apporte de la vigueur. Dans le travail, ouvre les bonnes portes. Dans les études, donne la compréhension. Dans les ressources, accorde la provision. Dans la famille, établis l'harmonie. Dans les relations, établis la vérité. Dans les projets, donne forme. Dans les chemins, apporte la sécurité. Dans chaque domaine, répand une bénédiction spécifique, claire, vivante, capable de montrer que ta main atteint toute la vie. Des besoins simples aux rêves les plus profonds, mais de l'excellence dans ce que je fais aujourd'hui, que mes mains soient fermes, que ma voix soit sage, que mon temps soit bien utilisé et que mes choix portent la maturité. Que je sache saisir les opportunités sans précipitation désordonnée, que je sache attendre sans me figer, que je sache recevoir sans vanité, que je sache célébrer sans oublier la source. La victoire qui vient de toi n'enfle pas l'ego, elle incline l'âme dans la gratitude et augmente le désir de vivre avec droiture. Ouvre des chemins avec beauté et ferme les raccourcis avec miséricorde. Donne-moi seulement ce que je peux porter avec paix. Éloigne de ma portée ce qui semble être un gain mais apporterait de l'usure. Donne-moi une récolte en accord avec ma guérison, ma foi, mon dessein et ma communion avec toi. Que chaque bénédiction reçue trouve en moi une vie préparée, reconnaissante et disposée à honorer ton nom par des attitudes concrètes.
Que ce jour soit marqué par des signes de victoire. Un appel attendu, une réponse favorable, une solution simple, une conversation nécessaire, une bonne porte, une opportunité saine, une nouvelle qui apporte du soulagement, une direction qui donne la paix. Que je marche attentif à ton mouvement, sans anxiété, sans précipitation, avec la certitude que le ciel sait toucher la terre au moment exact et transformer une matinée ordinaire en témoignage vivant de ta bonté. Tu es celui qui me voit chaque jour. Avant que ma voix ne se forme, avant que le premier pas ne sorte de la chambre, avant que la routine ne demande mon attention, ton regard repose déjà sur moi avec soin. Je suis vu par toi avec profondeur, avec tendresse, avec vérité. Rien en moi n'échappe à ton amour, et cette certitude renouvelle mes forces dès le commencement de ce jour. Ton regard ne me traverse pas avec froideur, il m'accueille. Tu me reçois entièrement, avec mon histoire, mes marques, mes désirs, mes responsabilités et ma volonté de mieux vivre. En toi, je trouve un abri pur, une présence véritable, un lieu sûr pour respirer et recommencer. Accueilli par toi, mon intérieur s'élargit, mon jour prend un sens, ma marche gagne en fermeté. Mon Dieu, tu me secours avec une fidélité belle, de celles qui arrivent au moment exact et laissent des traces de soin sur le chemin. Tu secours quand j'ai besoin de direction, quand une décision demande de la sagesse, quand une porte a besoin de paix, quand une conversation exige du calme, quand une réponse requiert de la maturité. Ton aide ne vient pas avec un bruit vide. Elle vient avec précision, lumière et force. Aujourd'hui, je repose dans la certitude d'être vu par le ciel. Le monde peut ne regarder que l'apparence, le résultat, la précipitation et la performance. Mais toi, tu vois les racines, les intentions, les efforts silencieux, les semences plantées avec foi et les choix faits avec sincérité. Ton regard atteint la valeur cachée de mes petites attitudes et transforme l'obéissance simple en chemin de bénédiction. Très haut, secours-moi dans les domaines pratiques de la vie. Guide mes horaires, mes priorités, mes choix et chaque conversation importante. Donne-moi la sagesse de bien utiliser le temps, l'attention pour reconnaître les bonnes portes, la prudence pour traiter avec les personnes et la sensibilité pour discerner les opportunités venant de toi. Que mes actions de ce jour portent excellence, sérénité et fruits. Ton accueil restaure mes forces sans effacer mon identité. Tu ne me traites pas comme un numéro, ni comme un cas perdu, ni comme une voix parmi tant d'autres. Tu m'appelles par mon nom. Tu connais ma manière d'être, tu accompagnes mes recherches et tu poses sur moi un soin personnel. Cette vérité me donne le courage de marcher la tête haute et l'âme alignée à ton amour. Quand ton secours arrive, il apporte de l'ordre à ceux qui semblaient dispersés, de la lumière à ceux qui avaient besoin de clarté, de la fermeté à ceux qui demandaient une décision et du repos à ceux qui portaient un excès. Ta main ajuste les détails sans perdre la grandeur. Ouvre des chemins sans blesser mon essence, prépare des réponses sans troubler mes pas. Tout en toi porte une sagesse parfaite. Dieu fidèle, tu me vois dans les détails ordinaires. Au petit déjeuner, sur le chemin parcouru, dans la tâche répétée, dans le message répondu, dans le compte organisé, dans l'effort maintenu, dans la bonté offerte, dans la pause nécessaire. Ta présence visite le quotidien et transforme le simple en lieu de rencontre. Rien n'a besoin de paraître grand pour recevoir la beauté de ton soin. Dieu fidèle, ton regard me renouvelle, ton accueil me fortifie, ton secours me relève avec dignité. Aujourd'hui, je marche soutenu par cette certitude. Je suis vu par le Père, reçu avec amour et aidé par des mains éternelles. Que ma vie réponde à ce soin avec gratitude, courage, bonté et une foi toujours plus vivante devant toi. La réponse peut mûrir dans ton temps, mais la gratitude est déjà née en moi. Le jour s'ouvre encore, la routine appelle encore, les portes seront encore frappées, et pourtant une certitude sainte occupe le centre de ma vie. Ton amour est arrivé le premier. Le psaume 13, verset 6 est écrit « Je chanterai au Seigneur ». Père éternel, reçois ma voix en cette matinée comme le fruit d'une confiance vivante. Je ne chante pas par apparence, je chante comme celui qui reconnaît ta main avant l'aboutissement.
Je chante pour la paix qui a commencé petite et est devenue ferme, pour la grâce qui a purifié le chemin à l'intérieur, pour la bonté qui a posé un sol sous mes pieds et a rendu ce jour à nouveau possible. Transforme ma gratitude en force pour marcher, que mes paroles portent la vie. Aujourd'hui, la célébration ne naît pas après la conquête, elle naît avant, comme une semence plantée dans le sol de la foi. Très haut, la victoire commence lorsque l'âme apprend à t'honorer au milieu du chemin. Elle apparaît dans la manière de mieux respirer, dans la légèreté qui revient, dans le courage serein d'accomplir la journée, dans l'attitude ferme face aux responsabilités, dans la douceur préservée malgré la fatigue. Ton amour change ma manière de vivre. Il met de la beauté dans les petites tâches, de la valeur dans les détails simples, du sens dans ce que mes mains doivent accomplir. Dieu de ma vie, apprends-moi à célébrer avec maturité. Une célébration sans bruit vide, sans excès, sans empressement de prouver quoi que ce soit à qui que ce soit. Seulement un abandon vrai, né dans le secret, soutenu par ta présence, marqué par la conviction que ton soin agit déjà dans des lieux que mes yeux n'atteignent pas encore. Chaque geste de gratitude devient un pont entre le présent et ce que tu prépares. Père bien-aimé, prépare mes pas avant mon arrivée. Va devant moi en mettant de l'ordre, en retirant les obstacles inutiles, en apportant de la clarté aux conversations importantes et en faisant s'aligner l'environnement à ce qui est né dans le ciel. Que j'entre dans chaque nouvelle étape avec humilité, fermeté et discernement. Que je sache accueillir les portes ouvertes sans perdre la simplicité, sans m'endurcir à cause de la conquête, sans oublier la source de la faveur. Ouvre des chemins qui portent le parfum du dessein. Des chemins qui rapprochent ma vie de personnes sincères, de décisions sages, d'opportunités honnêtes, de lieux de paix et de réponses mûres. Que chaque accès préparé par toi porte du fruit et de la profondeur. Qu'aucune direction ne soit guidée seulement par l'apparence. Que ta présence soit le signe le plus fort, la confirmation la plus sûre et la lumière la plus belle sur chaque choix. Dieu bien-aimé, toute route ouverte par toi a une direction et un dessein. Elle enseigne, façonne, mûrit, rapproche, fortifie et révèle de nouvelles parts du chemin. Que j'entre dans ce qui vient de toi avec des yeux purs et un esprit enseignable. Que chaque pas soit guidé par la sagesse. Chaque choix porte la vérité. Chaque rencontre est un sens et chaque réponse confirme que ta bonté continue d'ouvrir des espaces de vie devant moi. Dieu fidèle, ouvre devant moi des chemins préparés par toi, des chemins où la grâce m'accueille, la paix m'accompagne, la vérité me soutient et la faveur me surprend. Que je vois des accès se former avec beauté, des portes s'ouvrir avec clarté, des réponses arriver avec légèreté et des opportunités naître avec dessein. Que chaque direction révélée par ton soin me conduise plus près de la vie que tu désires faire fleurir en moi, avec bénédiction, maturité, joie et victoire divine devant ta présence. Dieu très haut, toute grandeur t'appartient. Ton nom est au-dessus de tout nom. Ta présence n'a besoin de rivaliser avec rien. Quand tu arrives, l'âme reconnaît sa place, l'orgueil perd sa force, la hâte trouve sa limite, l'anxiété s'apaise et la vie revient à son centre véritable. Tu es la source qui ne tarit pas, l'abri qui ne faillit pas, la voix qui met en ordre, la main qui soutient, l'amour qui demeure. J'exalte ta grandeur en cette matinée. Tu as formé les cieux avec puissance, tu connais la profondeur de la terre, tu soutiens le souffle de tout ce qui vit, et pourtant tu t'inclines pour prendre soin de moi avec tendresse. Toute la création porte ta signature, le soleil obéissant à ton commandement, le vent passant sans demander permission, la nuit laissant place au jour, la vie se poursuivant sous le soin invisible de tes mains. Tu es beau sans artifice, tu es fort sans dureté, tu es juste sans perdre la miséricorde, tu es grand sans t'éloigner du petit, tu es saint sans abandonner celui qui a besoin d'être restauré. Ta gloire remplit le ciel, mais elle visite aussi le lieu simple où une âme s'incline dans la prière. Cette vérité me saisit. Le Dieu éternel se soucie de moi. Ton amour porte le poids de l'éternité. Il ne se défait pas avec le temps.
Ne change pas avec l'humeur du monde, ne diminue pas face à mes limites. Ton soin traverse les saisons, garde les chemins, recueille les larmes, rallume l'espérance et rend la dignité. Tu sais toucher ce que personne n'atteint, guérir ce que personne ne voit, renouveler ce qui semblait fatigué et transformer le silence en lieu de croissance. Dieu fidèle, j'exalte ta sagesse. Tu connais le chemin avant le premier pas. Tu sais le moment juste pour ouvrir, fermer, rapprocher, éloigner, répondre et préparer. Rien ne te surprend. Rien n'échappe à ton regard. Rien n'est trop grand pour ta puissance, ni trop petit pour ta tendresse. Ta volonté porte la perfection, et s'y reposer, c'est trouver un sol sûr pour avancer. Créateur bien-aimé, ta bonté n'est pas fragile, elle est puissante. Elle relève celui qui est tombé intérieurement, éclaire les routes cachées, fortifie les décisions, purifie les intentions, et met de la beauté là où la vie avait perdu son éclat. Quand ta grâce touche une histoire, l'ordinaire reçoit un sens, le simple devient témoignage, le quotidien prend un parfum de ciel et le cœur apprend à rendre grâce avec vérité. Ta présence vaut plus que toute conquête. Ta faveur vaut plus que la reconnaissance humaine. Ta paix vaut plus que des réponses précipitées. Ta voix vaut plus que de nombreuses opinions. Ton étreinte vaut plus qu'une sécurité fabriquée. En toi, je trouve l'origine, la direction, le repos, la force, l'identité et l'avenir. Tout ce que j'ai de plus précieux naît de ton soin. Mon Dieu, j'exalte ta fidélité sur ma vie. Tu demeures quand tout change. Tu accompagnes quand personne ne remarque. Tu agis quand le temps semble immobile. Tu prépares des chemins avec sagesse. Tu protèges avec amour et tu enseignes avec patience. Chaque matin, ta miséricorde se renouvelle comme une preuve vivante que ton cœur reste incliné vers moi. Que ce jour commence dans l'adoration, que ma bouche reconnaisse ta grandeur, que mes gestes honorent ton amour, que mes choix portent ta lumière et que ma marche révèle la gratitude. Tu es digne de tout honneur, digne de tout abandon, digne de toute confiance. Ma vie se place devant toi comme une offrande sincère, et mon âme t'exalte avec profondeur, beauté et un respect sacré devant ta présence vivante, éternelle et glorieuse. Le psaume 13 est l'un des textes les plus sincères de la Bible. Il ne naît pas d'une foi superficielle, ni d'une spiritualité jouée. Il naît d'un cœur qui parle à Dieu sans cacher ce qu'il porte, mais sans abandonner la confiance. C'est un psaume court, mais profond, intense et restaurateur. En quelques versets, il traverse la question, la douleur, la demande, la confiance et la louange. Ce psaume montre que la foi véritable s'est aussi questionnée. David commence par un cri fort, « Jusqu'à quand ?» Cette question n'est pas un signe d'éloignement de Dieu, c'est un signe d'intimité. Seul celui qui croit encore que Dieu écoute pose une telle question. Seul celui qui sait qu'il y a un Père de l'autre côté de la prière ouvre son âme ainsi. Le silence peut sembler long, mais la prière maintient l'âme reliée au ciel. Le message accueillant du psaume 13 est celui-ci. Dieu vous reçoit entièrement. Il n'accueille pas seulement votre part forte, votre part joyeuse, votre part organisée. Il reçoit aussi votre fatigue, vos doutes, vos nuits agitées, vos pensées lourdes, vos larmes retenues et votre désir de continuer. Devant lui, vous n'avez pas besoin de porter une apparence spirituelle. Vous pouvez venir avec vérité. David parle d'une tristesse dans le cœur chaque jour. Cela révèle une douleur continue, un poids qui ne disparaît pas rapidement. Une lutte intérieure qui persiste. Pourtant, le psaume ne se termine pas dans la tristesse. C'est là sa force. Il commence avec une âme serrée, mais il avance jusqu'à la louange. Il montre que Dieu n'écoute pas seulement le cri. Il conduit le cœur vers un lieu plus élevé. Il y a des moments où la vie semble arrêtée. On prie, on attend, on essaie d'avancer, on accomplit la journée, on parle avec les autres, on sourit quand on peut, mais intérieurement, on ressent le besoin d'une intervention divine. Le psaume 13 embrasse précisément ce type de période. Il montre que Dieu ne rejette pas un cœur sincère. Le Père ne s'effraie pas de l'intensité de votre prière. Il sait transformer le cri en force, la fatigue en maturité et l'attente en chemin de croissance. Quand David demande « Éclaire mes yeux »,
Il demande plus qu'un soulagement immédiat. Il demande la vie, il demande la clarté, il demande l'élan, il demande la direction. Il demande une nouvelle manière de voir. Cette lumière de Dieu ne touche pas seulement la vision. Elle atteint l'esprit, la foi, les choix, la manière d'interpréter sa propre histoire. Quand Dieu éclaire une vie, la personne commence à voir le soin là où elle ne voyait que du retard, la présence là où elle ne voyait que le silence, un chemin là où elle ne voyait que des limites. C'est l'une des plus grandes bénédictions du psaume 13. Dieu peut allumer une lumière en vous avant de tout changer autour de vous. Il peut renouveler votre âme pendant que la réponse se forme encore. Il peut rendre la fermeté avant que la porte ne s'ouvre. Il peut apporter la paix avant la solution complète. Il peut fortifier votre intérieur avant que le décor extérieur ne change. La restauration commence souvent dans le lieu invisible, là où Dieu seul voit. Le psaume enseigne aussi que la foi mûrie ne dépend pas seulement de ce qu'elle ressent sur le moment. David traverse l'angoisse et déclare sa confiance dans la miséricorde de Dieu. Cette confiance ne semble pas être née d'une situation déjà résolue, mais d'un choix profond. Continuer à croire au caractère du Seigneur. La miséricorde divine devient le sol sur lequel l'âme marche. Elle soutient, protège, pardonne, accueille et couvre le cœur d'une certitude plus grande que la douleur. Peut-être qu'aujourd'hui, c'est précisément cette restauration dont tu as besoin. Peut-être que ton âme demande une matinée plus légère, un cœur plus ferme, une vision plus claire, une foi plus vivante. Le psaume 13 te rappelle que Dieu peut visiter ton intérieur avec un renouveau profond. Il peut toucher les zones fatiguées, réorganiser les émotions, guérir les interprétations blessées et redonner à ton jour une lumière qui naît de sa présence. La force de ce psaume se trouve dans son parcours. Il commence par une question et se termine par un chant. Il commence dans l'étreinte de la douleur et s'achève dans la confiance. Il commence avec une sensation de retard et s'achève avec la certitude de la bonté divine. Cela montre que la prière transforme l'intérieur. Quand une personne se répand devant Dieu, elle ne ressort pas de la même manière. La réponse peut encore être en chemin, mais l'âme a déjà reçu direction, consolation et courage. Reçois cette parole avec foi. Dieu sait exactement où tu te trouves. Il connaît ton attente, ton rythme, ton histoire et ton besoin. Le même Dieu qui a entendu David entend aussi ta prière aujourd'hui. Le même Père qui a accueilli ce cri accueille aussi le tien. La lumière que David a demandée éclaire encore des vies. La miséricorde dans laquelle il a placé sa confiance soutient encore des cœurs. Le chant né à la fin du psaume peut encore naître en toi. Le psaume 13 n'est pas une invitation à rester dans la douleur, c'est un chemin pour la traverser avec Dieu. Il ne demande pas de cacher la tristesse, il enseigne à la remettre. Il n'exige pas une foi parfaite, il révèle une foi vivante, sincère, en mouvement. La foi qui commence par dire « jusqu'à quand » peut finir en chant. L'âme qui arrive fatiguée peut repartir renouvelée. Le cœur qui entre en prière chargé peut se relever avec espérance. Aujourd'hui, permets que ce psaume soit un pont entre ce que tu ressens et ce que Dieu veut restaurer. Dépose devant le Père ta vérité, demande la lumière pour voir avec clarté, fais confiance à la miséricorde qui ne faillit pas et choisis de louer avant même de tout voir accompli. Il existe une victoire qui commence à l'intérieur. Il existe une paix qui naît dans le secret. Il existe une force que Dieu donne au milieu du chemin. Il existe un chant préparé pour celui qui choisit de continuer à croire. Que le psaume 13 renouvelle ta matinée, restaure ta foi et rallume ton espérance. Que la question devienne rapprochement, que l'attente devienne maturation, que la lumière atteigne pleinement ta vie, que la miséricorde affermisse tes pas et que la louange naisse en toi comme un signe de victoire. Le Dieu qui écoute le cri prépare aussi le chant. Le Dieu qui voit ton âme sait aussi te conduire vers un nouveau temps de confiance, de paix et de restauration.